Ron Bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, pate niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kanbanwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman, na mapapaginabangan kan kadata. Mga dugang, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programa Aramon Yato kunyang pungal daw na Friday. Sabi nila, thanks God it's Friday. Biyernes po kanyan, Adjes Canulyo, 2026. Kami po naglalaom na sa Ariglado kamong kamugtakan, mas nga na medyo hard life. As in, palagos pagkita nakakatipong sa pang ipo sa Roald daw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. As in, siyempre duman po sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. Diban po sa mga kababayan po niya ito mga opisyal kang gobyerno, huwag tayong patulog-tulog sa pansitan, aksyonan problema ng sambayanan. Ako po ang sa lingkod, Mardila, dahil ibang salit sa napirotian. Iriba na po kita hanggang alas 12, nin pagkautungo niya pong Friday. Para po sa mga dagdag pa mga istorya, ipag-ulay sa mga tao na sa likod ka mga bareta, siyempre bulos ka ng informasyon, alis sa luwas sa Baguian, Mega Force Patrol. Down dyan ang sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasarita sa 3rd District. Pading Jomar Bien sa 1st District, nagadi po siya, Daraga Ligaspi, sa TV to Santo Domingo. Joshua James Bino, yaong po niya sa Daraga area, Dave Angel Mustasa, Ligaspi 4th District, as in si partner Alarmario, yaong po mga tugang sa City Hall, as in sa sur na parte ka mga barangay sa Ligaspi. And siyempre duman po sa mga kababayan po niya to sa Kapitolyo Provincial, yaon dyan Karen Ala. Sa mobile, ang mata ng DCGP sa kalsada, Henry Daboy Mata sa apong kasangga dyan. Kami po ka boss, minasaludar mga kababayan na mga kamo sa mundo sa kanyan. Sana po ay okay ka mo and welcome to the show. Manyang pong aldaw mga tugang, Biyernes. Kaya ang sabi ng mga kasangga ko, Papa Mar, ito ang aldaw kang paborito mong ulam, Monggo Friday. Sigbalo-balo kan mong guday, man ako na ano. Pag ito talagang mga halangkaw ang purin, aduman nadadali kita. Maski di ito sa mga kaong kong nadali tulos, mina-trigger tulos. Kaya ingat-ingat na sana. Good morning kay Sir Noel Bismonte, classmate. Good morning dyan sa kuya pong Tugang. Dyan sa Bakakay Albay. Tiringman sa Baranda Family. And kay Kuya Mike. Kay Kuya Ruel. Tiringman kay Ate Nits na Marcenas. Good morning. Good morning kay Joel Barameda. Good morning. Mga taga-Bakakay, mga suki ko yun eh. And siyempre, si Benji the Pogi. Good morning po, tabi. Good morning ba sa mga taga-Ligaspi? Good morning kay Gerald Aranya dyan po sa LA Drive. Bukon Ligaspi City, kasabay si Ate Sally na busy.
Kiring man si partner King Rinaldo, dyan mga tugang sa Bunker Hill, at amuyang weatherman. Ayan. Bing Buen Boris, dyan po sa San Isidro sa Malilipot, Kuya Bob Gatano sa San Lorenzo sa Tabaco City, and siyempre kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Good morning sa mga kapag-iriba sa Kabalik at Civicom 430 sa Rubangi Base Chapter sin sa Albay Coordinating Council. Good morning. Good morning kay Kabalik at Governor for Albay Padi, Sir Marvin Robles, ang pogi, walang kupas. Okay, mga tugang, diretso na kita sa ito pong mga dagdag mga istorya. Good morning mo pala sa Chairman kan Albay Coordinating Council ng Kabalik at Civicom, kay Ma'am Marla Manaong. Good morning tabi, ma'am. Okay, mga kabayan, diretso na kita sa mga istorya ngayon po na pagkaaga. Maya-maya, kumusta sa inyong mga vehikulo? Rehistrano, diba? Nakuha na nindo sa inyong mga registration, ORCR, tapos plate number sa mga dealers po nindo. Mamaya mayroon tayong mapakinggan mga tugang na paglilinaw kaya hali po sa Land Transportation Office. For the meantime, kunin mo natin from Angel Mostasa ang mga istorya hali po dyan sa luwas. Baby Angel, magandang umaga. Please come in. Magandang lalaki ka pa rin, Sir Mar. Ay pangyari, parang parang may gusto kang i-request ha. Kung may crab na po doon, maaari po akong pumunta sa iyong kinaroroonan. Alam mo, yan ang malungkot na balita eh. Kasi baka mga susunod pang buwan at tayo'y nagpahinga muna. At mainit ko niyan, delikado. Mainit ngayon, delikado yung mga alimasa, mga alimango natin. High blood. DJ, alright, sige. Sir Mar, sa mga dugang tapang barata, tatabangan na kan Legazpi City Service Reduction and Management Office ang mga pribado asin papublikong eskwelahan sa syudad na makabilog, Sir Mar, nin building and earthquake evacuation plan. Ini, Sir Mar, ang payag sigun kay City DRMO Head Engineer Ladi Azur, gigibuhunin da ini sa paginin sarong orientation na punan sa Hulyo 14 sa Good 17 kung sa Sir Mar katuyuhan kining maasisteran ang mga eskwelahan na makabilog din building evacuation as in earthquake evacuation plan kasabay pa ang pag-organisar sa Mar nin disaster control groups na iyuan magmamanihar sa mga sa indang eskwelahan in kaso man tamaan nin linog ang Legazpi City. Sabay sa indang papel, Sir Mar, iyon naman sila ang responsable sa pagkondukta ng evacuation sa mga estudyante, rescue kung kinakaipuan, maging ang pag-inspection, Sir Mar, sa mga pasilidad ninda, maging sa mga classrooms in kaso tamaan ng linog. Sinabi, Sir Mar, ni Azur na kaipuhan ng gibuhon ini para masiguro man ang kaligtasan kan mga estudyante para tukdo asin school personnel. Dahil sila, Sir Mar, itong talagang primerong mga persona na niyaon dyan sa pwedeng makapag-ako din sa loob ng eskwelahan, lalo na taday pa man malideterminaran kung nuarin posibleng mangyari ang linog. Nagukunda tabi, Sir Mar, ang kabdang kanpayag ni Engineer Azur. July 14 to 17, igwa kitang orientation sa mga eskwelahan, iba-ibang eskwelahan for building evacuation, earthquake evacuation planning. So, digdi po, tuturuan sa mga eskwelahan kung paano mag-ibuki evacuation planning, i-organize so kanya-kanyang disaster control groups para po iyo po ini ang mamaneho sa eskwelahan per school basis. If ever magkaroon ng linog, sila ang in-charge kayan for evacuation, for rescue, and everything. Pati inspection kang school building kung ini nadanyusan or dae. So may mga kaakibat na trainings na masunod for the disaster control groups. So yan, Sir Mar, ang paliwanag ni Engineer Ladi Azur, ang pamayokan City Disaster Risk Reduction Management Office, digdi sa syudad kan Legazpi.
So yan Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas sa pagtatuyakan PYZ Enterprises in Mostaza, District 7 News. Thank you very much, Baby Angel. So yan po, tabi, mga tugang, ang magayon na impormasyon. Ali po dyan sa City Disaster Risk Reduction Management Office kay Engineer Ladi Azur. Tama-tama po yan. Ngunyan po na nag-obserbar kita kan National Disaster Resiliency Month. Dapat talagang panoon tayo ng mga bugbugon tayo ng mga IEC o kaya trainings para po sa mga tao na maging handa. Mga tugang, dahil taman po aram kung anong mga mangyayari sa mga masunod na mga aldaw dahil sa mga pagbabago kang kinaban. Di ba? And may nailing nyo itong video sa YouTube at sa Facebook. Ha? Kan yugo ka sa udma duman sa Benguet. Ha? Yung minugo-yugo sa Benguet, may ma-capture mga tugang ning CCTV sa school na nagpiling kan sa indang organisado na duck cover and hold sa mga estudyante. And duman sa laog kang eskwelahan igwan ng mga helmet. Ha? So sana arog din kaan kita, mga tugang handa kita sa ano man ang mga mangyayari sa mga maabot pong mga aldaw. Taday tamang po aram. Mas maray dapat itong aram ta kung anong gigibuhon, anong mga dapat na iwasan, asin ano ang mga dapat na sunodon, mga tugang sa oras na may arog po ka na pangyayari. Diba? And sa gabos na, mga tugang na ano yan, na mga hazards na kinakampang ta, na masiguro tang dayan maging disaster. So, proper preparation at saka information o awareness ka mga kababayan ta kung ano po yung mga hazards na pinagambang ta is very vital. Okay? Good morning kay Alfredo Alegre. Ha? Good morning man kay Bert Balde. Pangyari, good morning sa imo amigo. Halo, yun na. Jay Balisoro, good morning. Si Reman si Lorenzo Laguno, good morning man. Okay. Bueno, mga tugang. Naon si Jerome? Ayan, okay. Sige po tabi. Mga tugang, dakol ang mga nagkakaigwabagan ng problema ka mga panahon sa mga binarakal nila asin inurutang ng motorsiklo. Nakadabising gwa, may mga nagkakadarakop dahil ni magkakani kong papeles. So, duman sa mga paglilinaw kan Land Transportation Office, nagluluwas mga tugang naan pagparehistro nin mga bagong lunadan, igwa po tabi iyan ning kunyan. Nin magkakani ko sa ng aldaw, matapos mong makaputan ang sales invoice. Diya? Halimbawa, nagbakal ka motorsiklo ngunyan, bumilang ka gipitong aldaw, dapat within that day, within that period, register na ang motorsiklo mo o ang auto mo. Ha? Iyan po ang patakaran mga tugang ka LTO. Kay puhan, may rehistro ang bagong lunadan sa laog din 7 aldaw poon sa petsa mga tugang kan sales invoice. Pagabot kan ika-11 aldaw, dapat na maitao kan dealer sa imo. Ha? Kung ikasunang utang o ikasunang bakal, so mga accountable items, ano po yan? Harag po kan official receipt, OR, Certificate of Registration o CR, as in plaka o yung plate number. May corresponding palang parusa yan doon sa mga dealer na nagmamatagas ang payo. Tama, no? May nag-game practice din kan iba na maski na ipakompleto sa mga papeles, including yung import clearance, mga tugang, pipa bakal na. Mali pala yun eh. Ha? Ngunyan, mga tugang, daguntang pahayag kaya ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao. Tabakulang palan sa mga opisina, mga tugang kang LTO, ang mga radyo, nakakaabot ang reklamo. Pati na duman sa Central Office, may nakaabot ng reklamo. Ito po panggigan natin, si LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao para po sa iyang paglilinaw. Magandang umaga po. Nakatanggap po kami ng mga iba't ibang impormasyon tungkol sa mga dealer na matagal na nagre-rehistro ng mga sasakyan o motorsiklo na binibili sa kanila na bago. Ayos ko lang pong linawin na ang ayon po sa batas at rules ng LTO,
na ang paglirehistro po, pag kayo po ay bumili ng bagong sasakyan o bagong motorsiklo, hulugan man o cash yan ay 7 days. Kailangan matapos nila yung pagpaproseso ng mga papeles. Meron na yung rehistro, plaka, at ipapadala yan sa mga kliyente. Usually, hanggang ma-receive ng kliyente, 11 days. Kaya kung meron naman po na nagsasabing dealer na may problema ang system kaya hindi nila maproseso, ay yun po ay malaking kasinungalingan. Kaya po kami ang naghihigpit, hinahanap po namin yung mga dealer na yan kasi makikita po namin kung pinoproseso nila o hindi. Kadalasan po kasi ang ginagawa nila, iniipon ng mga dealer. Pag nakabenta sila ng 5 sa maghapon o 10, iipunin nila ng marami tsaka lang nila ipoproseso sa LTO. Usually, ang nakita ko dito, minsan inaabot ng 1 buwan, 2 buwan, lalong-lalo na sa mga motorsiklo. Bawal po yan. Kaya po, reklamo nyo po sa amin, may kaukulang parusa o penalties ang aabutin po ng mga dealers na yan. Hindi po pananagutan ng mga bumili yung mga penalties na yan, kundi ang mga dealer. Hindi po dapat pinahihirapan yung taong bayan, lalong-lalo na yung mga binili at pinaghirapan nilang perang pinambili nila sa mga sasakyan na yan. Ulit-ulit nga pong pinaalala ni Pangulong Bongbong Marcos at ni Secretary Giovanni Lopez na huwag pahirapan yung mga tao at practice silang alalayan at makuha nila ng tama sa panahon ang mga papeles at plaka nila. Kaya po ito'y isang paalala rin sa mga dealer. Alam po ninyo yung mga bawal na ginagawa ninyo. Kapag kami po ay naka-receive ng mga reklamo ng mga dealer na gumagawa po niyan, ay masusokos yan at delikado pong mapasarado namin yung mga dealership na yan. Yun naman pong mga kababayan po natin na may mga reklamo tungkol dito, meron po kaming page kung saan tinatanggap po namin yung mga reports o yung mga sumbong, yung i-report mo kay LTO Chief. Pag-report po kayo doon, ipadala po ninyo yung sales invoice ninyo o yung katunayan na pinagbilihan ninyo doon sa kasa o dun sa showroom. Hulugan man po o cash, kailangan po tapos po yan ng 7 days. 11 days nasa sa inyo. Pag hindi po nila ginawa yan, ireklamo nyo po sa amin. Alam kong marami pong dealer yung gumagawa niyan, especially po dun sa mga probinsya. Kaya yan po yung maling practice na hindi na dapat ginagawa. Padala nyo po ang reklamo ninyo, sumulat lang po kayo ng complaint, picturean ninyo, tapos ilakip ninyo yung resibo ng pinagbilhan nyo ng sasakyan o motorsiklo, ipadala nyo po dun sa i-report mo kay LTO Chief para po ma-actionan po namin kaagad. Maraming salamat. Ayan, mga tugang, maliwanag po tabi, sa mga kababayan po niya na may siring na problema o pwede nung ipadarada tabi po yan, duman sa official Facebook page na i-report mo kay LTO Chief asin sa website na https:// mo kay ltochief.ph para pumatawanin aksyon na makanin pansinin rin atensyon na maaksyonan yan po mga reklamo nindo asin agrangay. Okay? Dakula pala ng kunyan Dakula pala an multa sa mga dealers sa motorsiklo ito primerong offense 20,000 na multa tapos i-deactivate so accreditation sa LTO IT system hanggang mabayaran sa multa. Pandua na offense 30,000 na multa as in suspension ng accreditation na dahil masobra sa 3 bulan. Tapos, sa ikatulong pagbalgar, 40,000 pesos na multa, suspension ng accreditation in sagod sa 3 bulan. Tapos, ikapat na pagbalgar, 50,000 pesos multa, tapos kansilado ang certificate of accreditation as in iba-blacklist po tabi yan. Duman sa mga motor vehicle, sa mga auto, primerong pagbalgar, 100,000 pesos ang multa. Malaki-laki ito. Ikadua, na pagbalgar, 500,000 pesos o 500,000 na multa. Ikatulong pagbalgar, 1,000,000 pesos na multa sin suspension kan certificate of accreditation hindi masobra sa 6 na bulan. Tapos ikapat na pagbalgar, kanselasyon ng certificate of accreditation as in blacklisting sa laglaong po ni sarong taon poon sa pinal na direktiba kang kanselasyon. So yan po tabi, may magabat na padusa ang mga dealer na masumitir ng peke o sala na stock as in sales reports o magtaonin salang impormasyon sa indang aplikasyon. Yan po tabi, adi.
masuspindi rin sa gano'n na bulan, asin pagmulto ning 500,000, asin kansilaron silang certificate of stock reported na mga bikulo. Yan po tabi. May tawan po nining atensyon dahil kadakol po na mga nagdadaralagan na mga bikulo na may nakabukutok pang for registration. So iba, mga temporary ang mga kunyan, mga plate number. Kaya pag may nag-checkpoint, mga tugang, ang kadaklan sa mga may arog ka na sitwasyon, dahil sila nakakaantos duman sa lugar ka may checkpoint, nahanap silang gilid, nagkakatiripon duman. Tama dadali, di ba? Kay Rakman, naso mga may sadiri lugod, kasi nagmamanaraniyo ka, yun po na tatawan yung pinalidad, so may obligasyon na dapat nasikasong bago i-release ang mga bihikulo, mga tugang day nakatatawan ng atensyon. So ngunyan, nahiling po yan nila Kanilaw, ang chief ng LTO, kaya nagpaabot na po ng impormasyon sa mga kababayan ta. So tandaan po nindo, kung may siring kamukaan, mga tugang na eksperyensya, picturean, so sales invoice, tapos ipadara mga tugang sa i-report mo kay LTO chief, para ma-aksyonan tulos iyan. Dapat palan within 7 days, mga tugang, pagkatapos mong bakalon o makuha mo sa resibo, tinausain mo kang deal sa resibo, within 7 days, asikasoni na mga proseso, and then by 11th day, dapat nauna sa imo kompleto, ORCR, so, plaka, tangani po maging regular na ang pagbabiyahe, as hindi na magparahalat pa. Kaya po tabi, para duman sa mga kababayan natin. Good morning kay Don Miguel Chel de Vera. Maray na aga tabi, boss. And then, good morning mga kay Lorenzo Laguno. Yaon sila dyan sa Makati City. Good morning tabi, Lorenzo. And then, siyempre, mga tugang, duman sa mga kababayan ta na naghahalat kan magiging kapaladan ta na naman sa maabot pong Martes. Pizza 14, Pizza 14 sa Martes, igwa naman nakarunga mga tugang na aumento base sa 4-day trading, mga apat. So igwa pangunya na aldaw, tapos sa aga, so Monday may final po yan. For the meantime, initially, sa inda po mga tugang na magiging aumento sa diesel asin sa kerosene, magkakawat sa 2 pesos hanggang 4 pesos per litro. So gasolina, intonsis pa. May figure ng piso, pero dahil paaram kung aumento o rollback. Ngayon po tabi, as of ngunyan po yan, mga tugan na big paluwas ka mga oil companies sa maging kan Department of Energy. So abangan ta po yan because sabi nga ni, all eyes are watching, mga tugang, sa nangyayari duman po sa Medio Oriente na talagang kinurukuso na ni Donald Trump. Abo na makipag-deal sa Iran ta, mga scam ngayon. They are sick people. Dahil nagsusunod mga tugang sa kamauutan kan sa kagustuhan duman sa mga na dapat bilong mag-aragyan mga oil makaluwas duman ng mga produkto duman sa Strait of Hormuz. Tagarabagang ginibong hostage kang Iran. O diyan tinararget ngunyan na mga military installations kang Iran suwara ni sa mga kostales. Tangani dang bilong dumalagan ang mga barko. Tanadagit si Daddy Trump kan pinapos nga kan mga tugang sutulong barko. Ang saro garo sa Saudi, tapos saro garo Pakistani na barko na pinasabugan mga tugang kang Iran dahil sa nag-agi duman sa Estrom, dumanan na dagit ni Donald Trump, binurbumba na lugod. Kaya lang yan, ang supas kayan, sumanga arog sa tuya na Pilipinas, na naglalaom ni 100% mga tugang kang, produktong petrolyota, hali sa abroad, may problema kita. Kaya ngunyan po sa magkurukarga na kita, kung ano ka ng sitwasyon, baka bumalik na naman, baka nagbaba na kuta, baka bumalik na naman ng sobra pa sa $80 kada bariles, ay may problema kita kayan. Kamaotro naman sa mga saranggatoso na presyohan. Sana hindi.
At saka kung hindi pa nililift mga tugang so ano yan, State of National Energy Emergency, ay may say ang DOE na mag-control mga tugang na makakabuelo ng gusto. Ini po na mga oil companies maski pa igwaning oil deregulation law. Basta binding pa po ito, may say. Ngunyan dumanti tao ng otoridad sa DOE na pugulan na daim pag-aprovecharang kimaray mga tugang kang ano yan. Kan sa tuya na ano ni mga para tienda ning petrolyo. All right. Okay. Good morning kay Sir Noel Manalo. Maray naaga nga Sir Mar. So extension kang pag-renew kan lisensya and restore kan Biculo hanggang noorin po pala nito. Halat, nabasa ko, di garo hanggang kunyara sa ng July, amigaw. Garo kunyara sa ng July. Iapot ko sa mga sources ta maya-maya. Kaya, pagluwas na, iapot ha. Garo nabasa ko, di garo, Hulyo na lang, hanggang Hulyo. Kan Hunyo train nito. Basta, ano gayan. Dahil na makakarayo, dahil ng extension. Ayan po tabi. Kaya asikaso-baso kita mga amigo. Sayang man kamulta. Diba? Pero nakula man ang multa magagayan. Okay. Good morning sa mga men and women kan Land Transportation Office. At hindi po sa Legazpi City Agency. Good morning po tabi sa Indugabus dyan mga bossing. Okay. O bueno, mga kabayan, ang bilis ng oras ha. We will be back. Makalis lamang po kani. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 5 minutos pasado alas 11. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Kinanselar kang International Criminal Court o ICC Trial Chamber 3 ang status conference sa kaso ni dating Presidente Rodrigo Duterte sa Hulyo 14 ngunyan na taon. Sigun sa ICC Trial Chamber 3, nagdesisyon silang ikanselar ini sa pagasabing dain ng specific matters ang parties and participants na nangangaipuhan ng atensyon sa proceedings. Nakatalaan sa September 16 ang masunod na status conference mantang mapuon sa Nobyembre 30 ang trial kang dating presidente. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga dugang duman po sa mga kababayan natin. O yan, Sir Noel, tama yung ginawa ko, July 31 tabi ang ultimo. Ha? May deadline na ito pong ano yan. Mga expired baga nag-expired kan Abril, kan Mayo, asin kan June na mga registration asin driver's licenses na pinag-extend mga tugang kang ano yan kan LTO. Now, igwa na po tabi nin ano yan deadline na hanggang July 31, 2026 na sana. Dahil pag day ka mo naka-renew, failure to renew these documents by July 31, 2026, marisulta po yan sa corresponding penalties, surcharges, and fines for late renewal. Okay? So, para makapagproseso ng renewal, dili po sa Legazpi City or surrounding areas, pwedeng hanapon mga tugang so pinakaraning branches or schedule para sa appointment via LTO Philippines portal. Yan. Ano yan? Para mas madali, di ba? Exact locations and operating hours of the LTO offices near Legazpi. Hanapon nyo, pwede mahanap po yan sa portal. Okay? O sige po tabi. Mga kabayan, dugaan tan historiali po dyan sa luwas. This time, Joshua James Bino, nasa linya na ang lalaking pasiguro pirmi. Joshua, good morning. Please come in. Yes, Sir Mar. Yes. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Kumusta na ang daragang minamahal? Paparusong bigday?
Una nga sabihin? dito sa may atubangan kan. Gusto mong sabihin, nadagdagan sa mga maparo sa albay? Pwede iyo. Di, matindi ang bagat. Kaya nga habagat, grabe ang paros. Matindi ko niya ng, kasama ko nagbiyahe ako madaling araw. May tanog. Tapos may sabay na uran-uran. Correct. Aha. Okay, sige. Pero ganito ka nakataghoy. Iyo nga ni. Ay, Jesus po Diyos. Pero salamat ha, dahil kita na epektaran ng direkta kay itong kay itong bagyong si Inday. Kaya lang hinugot niya sa bagat kaya araw ka na mamatian ta. Aha. Okay, sige. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na itong bareta dahil Sir Mar nalawos. So, gusto ni Konsyal Bilumen na ilatag na kumbaga standard, kwalifikasyon para duman sa mapipili na department head na magkakapot kan Caraga Internal Audit System. Ang proposal ko na ni Konsyal Attorney Pilo Bilumen, ayun bagat Sir Mar, CPA attorney. Dapat ngayon, ang makapot niya kaya na department head. So at least may masters sa accounting. Tapos may at least 3 to 5 years experience sa top 5 accounting firms. Baka na makakuha. Sabi ni Attorney Ayan Makasinag, magayon niya, pero kay Puanta lang sumunod, duman sa basic na ipiglalatag kan Civil Service Commission. Walang labis, walang kulang. Aha. Kaya, dahil ito, Sir Mar, na pangyari, na suwestyon na ni Konsyal Pilo Bilumen, pagkod sa tagos ng naaproberan ang ordinansa na makrear din internal audit system digdi sa Daraga Albay bilang sarong bagong department. Sigon sa pagipaguro niya to kay Attorney Makasinag bilang iyo ang author, kaya niya masiguro kung gabos na LGU na igwo kay arog kayan, pero sigon sa iya, pero iyan sa tigapautog kan BBN, na dapat ang mga local government unit igwanin sa direct internal audit. Ang Commission on Audit ko kaya ang COA, sigun sa pagkipaguro niya sa kay Konsyal, ang trabaho ngayon, post-audit, pag natapos na sa proyekto, nakaprocure na, saka ma-audit, tapos maaaraman kung may nabayilar ka. Kaya importante yun in internal audit system sa laog kan lokal na gobyerno. Ang trabaho kayo ni Sir Mar, pre-audit, bago sa proyekto, bago sa procurement, kung ano pa man na financial transaction kan lokal na gobyerno, igwan na kiaagihan tabi, Sir Mar, na iyo ang magreparo kung kompleto sa dokumento o kung wala ni mababaylar na mga lay. Kaya marikas man ining inaprobaran kan sangguni ang bayan stasyon ka nakaagi nga aldaw, sugsog sa prosedimiento, pagpirmahan ka na alkalde, itong padala sa sangguni ang panlalawigan para sa pag-review. Tapos kung mauyunan, ibabalik dito sa munisipyo. And yun ang Sir Mar, ang sunod na proseso, mahanap kan mamamayo ang internal audit system dito sa lokal na gobyerno kan Daraga. Iyan, tama ito. Sa Civil Service Commission kasi ang sa ng requirement man sana, basta yan, bachelor's degree relevant sa trabaho. Lalo graduate nga ng accounting, law, public administration. Yun, pwede. Correct. Di ba? Sa auditor 1, dapat may 1 year na relevant experience. Pag auditor 3, dapat may 2 years na relevant experience. Tapos sa internal auditor 4, so mga burubusing na ini, 3 years ang relevant na experience niya. And then sa internal auditor, yung department head, matindi mo pala na lang ko pala ang sweldo kayo niya. Salary grade 26 to salary grade 27. Correct. Ang nabanggit na naman, salary grade 24. Dapat certified public accountant or CPA or law graduate. Yan ang minimum na requirement. 5 years experience in internal auditing, management, or supervision. Correct. Na yung nakabugtang na mastiral. Buda, so, na-experience niya sa top 5 na auditing firms. Basta kunyan, graduate ka kaya CPA, certified public accountant, pwede kang maging department head.
Aha. Ayan. Dako lang kay Puan Sir Marta, ang sabi kay Puan din kay IT. Iyo, kaya lang siyempre minsan baga ang iba, abo maglaog sa kunyanta, ababa ngaya. Ayo. Yun ang narinig dyan. Doon nagkakataloy. Ayan. So, pero kung suan iba talaga na gusto nila magserbi, tsitsagaan talaga yan. Correct. Okay, sige. Anyway, sabi Sir Mar, iyan na dagdag na storya. Alidigdi sa Daragal Bay, mainit na maparos. Ingat sa mga nahuhulog. Yan. Yes, Pabino, DCGP. Thank you very much, Joshua. Ingat po sa paramotor. Ingat sa paramotor. Tatibaan ko mag-blend tong bliktad. Ha? Dipisil na. Luay sana. Nani? Luay sana. Good morning kay Shirley Antiquera Bolaños. Good morning yan, Sir Mar. Yan, okay. And good morning po pala sa mga pagribat sa Kabalikat Civicom. Digdi po sa probinsya ng Albay o sa Bicol region or nationwide. No? Baka gusto nyo mag-join duman sa nakatalaan na Leadership Summit. Adi. Sa mga taga-Albay. First Leadership Summit. Kan mga opisyal, asin mga membro kang Kabalikat Civicom nationwide. Nagigibun po yan mga tugang sa August 29, 2026. Duman po mga tugang sa Fairview sa Quezon City. Kita-kits da Atabi. Sabi ni Ma'am Marla, ang samuyang governor, samuyang chairman kan Albay Coordinating Council, mga tugang ligdi po sa probinsya kan Albay, ang Kabalikat Civicom. Ayan po. So mga membro, mga padi, mga madi, magiriba ka mo digdi, tangani pong madagdag ang kaaraman. And then makita, yung mga leaders natin, yung mga, lalo na founder, si Sir Gil de la Torre, as in ng mga governors sa maribabang probinsya, para mas maganda ang coordination in cases na arugan may mga calamities, madali po ang daloy ng impormasyon, lalo na ngunyan, mga tugang na POC ready naman ang Kabalikat Civicom nationwide. Para po duman sa mga kababayan to, para madali ang communication at malinaw. Yan, alright. So, sige po tabi, mga kababayan, so habagat na, ito naman ang problema, challenge na naman yun mga tugang sa mga parasira, tatanay, sila pwede magsira. Dahil pwede maglawod, mga tugang, kaya may problema na naman sa mga paralawod. Di ba? May mga magugutom na naman. So ibang mga pwersa na naman. Kundi magsunod na lang po tabi kita. And it's good duman sa mga natawaning training can be far na maproseso sa mga sira, mga tugang na magibo sa ibang klase, mga tugang ning ning produkto, hali duman sa hilaw, prenoseso, tanganing may pabakal, maski ngaya igwaning maraot na panahon, makusog ang dagat, ay pwede maglawod, may mapagkakwaan, mga tugang ning hanap buhay sa mga parasira ta. Iyo po yan, kaya padagos man, sa tuya po na pagpangadji na day man maghaloy na. Ini nga bagat na ini, magali na tangani po na kunyang bata, kuro lang na ng sira, di ba? Sa tuya pong palibot. And this time naiidaw, yan na siguro dapat na maglaog mga tugang so mga pag-ataman takisira sa satuyang mga backyard. Di ba? Sa tuyang mga solar, di ba? Yan ang pinaka the best na gibuhon. Total, libre man sa nampig papanao kang bifar ang mga similya. Di ba? May tilapia, may hito. Di ba? Tapos, pag nag-fully functional na, iyan po mga tugang na mga legislated na marine and marine species, hatchery, hindi po sa tuya, ay pwede na magbakal dyan, bako na harayo ang dudumanan. Di ba? Okay, so yun po yan. Sigurado ko, may mga nagkapira po ng mga kababayan kita na mapalos naman ng ayuda
Di ba? Pero sana maprepara ta sa mga kababayan ta na during this time, na dahil man po nahali na talagang may iabot talaga ning abagat, iguana ning nakaharunga na ka-alternative na hanap buhay so sa tuya po mga tugang na mga parasira. Baka pwedeng makatabang ang duli. Ipatupad na ang tupad. Para sa mga parasira. Ayan, partner Jimmy na salita, si Chief Jim na sa linya. Chief Jim, please come in. Good morning. Yes, salamat Director Mar. Dahil pa magagamit ang brand nyong 3-story police headquarter ay pinatindog kataning sanaman kan LTO office digdi sa Ligaw, sakop kan barangay Tumulin, dahilan sa kadakulpa kan mga requisitos na kukumplayon por haber magbalyo ang mga polis sa pamamayo ni Police Lieutenant Colonel Danny Baitik sa bagong headquarter. Sa ano yan? Sa Ligaw City PNP? Ligaw City PNP headquarter. Base sa pag-uugid niya to, ang building, hamana. Ang problema, dahil pa nin supply nin tubig, dahil pa nin supply nin kuryente, nasa proseso pagabos. Ang aplikasyon kung saan maagi pa ini sa huro halawig na mga prosedimento tabi, Director Mar. Dapat ko ta sinabay-sabay na kang kontraktor. Dahil pa man nakasabay. Nganing pagtapos ko ta. Bagong pag nag-construct, iguaning temporary ng titao na ang kunyan. Dapat ta sasabay-sabay ng tangani na bako na temporary connection kundi so talagang pag ready to occupy na ngaya, kompleto na. Ayun, gido niya to kunata today ni sinabay, dangan wala pang pigpapaluwas na certificate of occupancy and Bureau of Fire Protection. Yeah, Ano pa, sa saligsig pagayod din maray. Taud-taud nang naman yan Ay, naman. Taud-taud na. Ay, seryosi pa di. Dakulan mga proyekto establishmento na didiscover niya to kaya digdi sa 3rd district na haramanan iba ay managagamit. Yan. So test na digdi sa Kwan, sa Ligaw. So Bio College of Medicine. Yung kunyan, veterinary medicine. Veterinary medicine. Day pa nagad yun na, day pa natatapos. Sabi nga ni Mayor Nando Gonzales, igwa pa man dati mga panit-dit, pero pwede lang gamiton, kaysa nga mapagparaluma yan, dahil nagagamit. Oo, nga pwede man baga na kunyan, so hamana, na pwede ako pa ron, iyo na ang paggamiton. Kung igwa pa nin mga tada-tada, mahalat pa kipundo sa kama-implementar, pwedeng magkararapak ka, mag-depreciate na nga sa mga ibang natapos na, kung nahalatin pa nga yan, sayang kan panahon. Iyo, baka pwedeng makarinyo si Secretary Vince Dizon. Sayang mananggad. At ayan, legislated ba yan? Yan talagang pondo na para intended para dyan. Iyo. So yan tabi, Director Mar, siguro mga rin pag natuparan ta si Bio President, Baby Boy Nebres, ay naaramon niya to kung ano ang status kan eskwelahan na ini sa College of Veterinary Medicine. Maski sabi nga ni Mayor Nando Gonzales, maski 50 sa nang, pwede na yan i-open na enrollees. Iyo baga. Ang importante, mapuna na. So yabi, Director Mar, ang mga informasyon na kakalat niya to, digdi sa kuyang area of responsibility sa pangaran kan PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Raulin Barisa Calio, Orosite, Legazpi City, PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Mga tugang, yan po ang dagdag natong impormasyon. Ali po dyan sa 3rd District. Panungod po dyan, mga tugang, sa police station. Police headquarters, Ligaw City. Na dahil pa na-occupy ta, may mga kulang pa
na ay padaang kuryente. Tapos ay pantubig. Sana nga ay pinagsabay-sabay na di. Tangayong pagkatapos, pwede na tulos. Mga tugang na ma-realizar. Ayan, okay. Okay, congratulations po pala mga tugang sa mga opisyal kan Santo Domingo Albay. Bako sa taga dyan ako, kundi naugma kita because may tulong eskwelahan na natawan mga tugang nin pagkakataon na makapagpatindog ng classroom sa irarong mga tugang kang programa kan education facilities o basic education facilities program na nakapalaman sa GAA 2026 kan nakaaging aldaw nagkaigwa na po nin pag-ururon ang Department of Education boda ang mga opisyales gan DepEd in connection po kay ni na lakdang na makapagpagibo di sa mga kababayan nato sa Andres Integrated School may ipapagibo po dyan na 1-story classroom na nagkakantilan nin 3.161 million pesos San Andres Integrated School. Tapos sa Alimsog Integrated School sa Santo Domingo igwaman po ng kantidad na 3.101 million. And sa Santo Domingo National High School nahaloy ng pikapangapudan na madugangan man nga lamang tagparadero ko lang populasyon ay igwa naman. 3.101 million pesos. Ang sabi kan Office of the Provincial Engineer may pigtagama ng siguradong timeline para po sa preparasyon ka mga ipapatigdok ng mga tugang na edipisyo o school building ngunyang po na taon. Kaya po yan daw po danta si makauron ta duman di nganong nahangyari duman sa pagtiripon lamang nagtiripon na kung na rin mapon yan di dakulang bagay po yan sa kadakulang ka nagagadang eskwelahan nakanatawan po yung pagkakataon man sa mga dahil man sa Igusman ka nagkapira o kay Kagawad Yaba na nagpasa ng resolution address to Senador Bamakino. Di ba? Tapos sa chairman kang basic education. Ayun po, na-realisar mga tugang ang ang kahagadan na yan kan sa tuya pong mga magurang sa mga estudyante. Pati na ka mga maestra para mas lalong maging komportable man para sa pag-iriskwela. Okay? Tangani po na maging ariglado. Magayon po tangani po na sa mga estudyante ganahan man na umiskwela di sina magsurusuan yan maganda ang nangyari makaskas ngunyan ang kunyan ang mga pigtatawali sa nasyonal asin yung DepEd talagang very willing baga na pagkasunduan mga tugang na itauna sa local governments pagkapagibo mga tugang kan mga classrooms para madali tangani po na yan magkaigwa po nin makaskas na pagtatrabaho asin day maging arog kan mga nakaagi na natitenga napupunan sa nila natatapos kung aluyin nga matapos di ba arami kan local government so pangaipunin kaya itinaong kwenta parang nagaigwa po nin mga pagururon baga yun na po yan. And then, saro yan sa mga parte, mga tugang kang naging, dalan para maging magayon man so pag-ururon. Kaya, narealisar po yan. Hindi po kung alin pa mga eskwelahan di po sa Albay,
Ang aram ko lang po, ang mga tugang ining sa Santo Domingo, tanahiling ko, na kasado na ngaya. Nagtipo na, nag-meeting na so LGU, Buda Sudet Region 5. Yun po yan. Kaibanan duman sa pagtiripon so councilor na chairman kan committee o chairperson kan committee on education, si Kagawad Raquel Yaba Santo Tomas. Tapos si Municipal Administrator Chris Manzuela bilang representante ni Alcalde Bong Banda. And then, empleyado kan LGU Santo Domingo. And then, yan, nagtiripon na siniba pang opisyales. Diba? Mga kababayan tayo, kasunduan, mga tugang, na ipahayag bagayan, kan magpirmahan, mga tugang ang gobyerno probinsyal, sa pamayo ni Gobernador Noel Rosal kan Mayo kisarong memorandum of agreement kaibanan po sa Assistant Secretary Aurelio Paulo Bartolome asin Undersecretary Covera kan DepEd Central Office. So kasunduan, iyo po yan na pagpatindog ng mga classroom sa bilog na Albay base po naman sa Basic Education Facilities Program. Ayan po adi para duman sa mga kababayan ta. Medyo busy lang garo sa mga pwede natong kaurunon. Ano yung taod-taod doon ta? Tibad kung makauron to si admin. Taod-taod lang. Alright, mga tugang, oras na to, 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink
Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, bagadugang balik po si Papa Mardila dahing iba, sadit sana. Pero tiyan, luwan sa mga kababayan natin, bagadugang, padagos po ang pagluya na kan bagyong si ano yan, si Inday. As of 11 o'clock, mga tugang, ngunyan pong ano yan, ngunyan na aldaw, ang sabi kang Pag-asa, padagos na pong nagluya. So bagyong Inday, habang nagiro po ini, pa norte-weste, pasiring sa sirangan na kadagatan kan Taiwan. Yan. Duman sa mga kababayan ta, okay? Kung ano yan, ang sabi, ngunyan pong Biyernes, kanina pong 11 o'clock, ang sentro, nasa 570 kilometers east of Itbayat, Batanes. Daradara mga tugang so maximum sustained winds na 140 kilometers per hour, as in biglang kusog na maabot sa 170 kilometers per hour, and makaskas ang hiro, norte-weste sa likas na 20 km per hora. So may mga signal na number 2 sa Babuyan Islands and Santa Ana, Cagayan. And then number 1 duman sa ibang parte kang Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Ilocos, ibang parte kang Abra Mountain Province sa Sinipugao. Kung halimbawa ano yan, magdire-diretso na niya, expect din sa aga, pwede magluwas na sa par. Okay, ayan. Kung po ang report, hali po dyan sa luwas, nasa linya, mga tugang, si partner Al Armario, para po sa mainit na mga pangyayari dyan po sa iya pong area of responsibility. Partner Al, good morning, please come in. Salamat, partner. Naghahanap pa o naghahanap pa ng mahuhugot na budget ang gobyerno lokal ng Legazpi para maipairahay ang mga naraot na solar water system na ipinagibo kay Do Canaco Bicol, maging ni Congressman o dating Congressman Joey Salceda sa nagkakapirang barangay digdi sa Legazpi City.
Informasyon, ali kay Alkalde Siam Ismail, may report na sinda na guno o pighanap kan City Engineering Office na pig-evaluar kon pira na mga solar water system digdi sa Legazpi an iguana ni diferensya na masyado na pakinabangan kan barangay dahil may diferensya na ngani. Plano ining reperon sa budget na kan gobyerno lokal dahil parte man ini sa antisipasyon kan pigsasabing El Nino. At the same time mapapakinabangan dor diretso ang mga residentes kan barangay. Sa latest na informasyon mo niyan, ang data yang pa sa kamot kan City Engineering Office asin piganapan pamanin na pondo kan gobyerno kaning may ray ini mapakinabangan giraray kan mga barangay dahil tadakulaon na bagay ini sa water sources kan mga residentes lalo pagsiring kaning medyo nagubas-ubas ang mga sources ng tubig digdi sa mga ararayong barangay. May figure na tabi partner Al kung piraso mga dapat na irahayon na mga solar water systems? Day ko pa na ko tabi partner so data tan sabi kan alkalde sugo niya sa engineering and as of now day pakita kinayapatan na data ugaring kung piraan may mga diferensyang solar water system digdi sa Legazpi. Iyo, maray yata nga ni na kung ano sa problema, may rahay tulos, tanganing magamit kung igwa pa masusurot na tubig. Yes, so sabi partner, tabata araw kaning panahon, talagang problema, lalo digdi sa Southern pagka Legazpi and sources kan tubig. Roger on that. Yan ba partner, ang informasyon digdi sa Southern pagka Legazpi City, Alarmario DCGB. Thank you very much, Partner Al. Pagkatugan po doon natong istorya. And yun, nag-ara po tigdino. Arin nga papamaraan barakbakan sa Astrodome. Barakbakan ba? Ano, boxing ka barakbakan. Sa aga po mapuon, as per duman sa interview ta kay PYDO head, Sir Rondon Ricafort, mga tugang sa aga na hapon may parada. Halipot sana ang parada. Hali dyan sa katedral. Pasiring sa Astrodome. Kung ngaya mag-uran, ang plan B is dumana sana sa Astrodome. Di ba? Ano na yung oranan. 17 na mga LGUs, mga tugang, na mapartisipar sa larangan ng busluan ng bola sa basketball. Pagkatapos sa volleyball, both men and women. Ayan. May nakahanda na premyong dakula. Sa basketball, kung ako nasa sala, 200,000 pesos sa kampiyon. Sa volleyball, tig 50,000. So magiging kampiyon mga tugang sa men and women category. Ayan. Di kunyan yan. Ang garo ang di nakasali yung hobilyar. Di ba? 3 cities igwa. And then bracket system ang mangyayari. Magralaban sa bracket A, magralaban sa bracket B. Tapos kung siya naman sa gumana, iyo man ang maampangan mga tugang sa finals. Ano? Halawig na lalaban na po yan. Ta siyempre, depende sa availability kan Astrodome. Ta kung may mag-ukupar, naturalmente, obligado sila maghali dyan. Ta income generating bagang kang probinsya ang Astrodome. Ngunyan, igwa man yung nagtugot na mga LGUs na ipagamit sa sendang kunyan. Sendang court, yung gym, halimbawa sa Ligaw. Tapos pag na-negotiate pa ining digdi sa kunyan sa Albay sa Ibalong Sentrum for Recreation kan City at tarin innovate naman bagan magayon na maliputo na
Ping na-negotiate pa kung tumugot man na mag-igwa man ng islat nga dyan na kung dahil pwede sa astron pwede dyan kawaton. Tanganing ano. Pero ang expected, mga tugang, baka magdurar ning hanggang Oktubre. Ang Oktubre ang karawat. First Governor's Cup. Sabi, may mga matindi kayang mga teams na garo may import ngaya so ibang mga team. Pero yung purpose kain mga tugang is ma-develop so skills kan mga kababayan ta sa basketball. Di ba? And then siyempre pati sa volleyball, may mga matitibay mangitang mga spikers, di ba? So iyo po yan ang mga abangan na naman mga tugang, and may bayad, libre ngaya. Libre. Na magiling ang mga kababayan niya to, and it will be live stream mga tugang kan Albay Information Office, di ba? Ila live stream na po yan. Tabi nga ni nagpabarakal lang yung bagong camera, yung pa ara na mas marami. Ayan po dakula naman ako yan. Hihiling ko, and after that diretso yan. After kaya na matapos yung First Governor's Cup Intertown Basketball Tournament at saka ayan sa volleyball, ang masunod up collegiate naman. So mga kolehiyo naman ang magralaban-laban. Maganda yan dire-diretso ang programa. Okay? Ngani po na matais ta sin may mali nyo may mag-scout na kumawat sa PBA. Igwa na ba mga nangyari ka nagkarawat digdi sa tuya. Nahiling kan mga naghahanap ni mga talent na matitibay na mga players dahil kang talent o kaya kang scouter sinulong duman mga tugang sa sa iba nakalaog sa na varsity sa eskwelahan na kolehiyo, so iba man mga tugang nakalaog na ngaya sa PBA o sa Philippine team, di ba? So nakulang opportunity po yan, basta dahil siya na mag-irinit ang payo. Tam basketball ngaya bako yan wrestling bako yan na boxing kaya mag-antabay ngaya kayan mga tugang sa mga masunod na mga aldaw. Alright, okay, iyo yan doon sa mga kababayan tasaga po yan pit sa 11 ang puon gayan po na Intertown na basketball tournament. Okay, ay condolence po palan mga tugang kay Padi si retired Second Lieutenant Cesar Burlas de las Piñas kan Philippine Army. Nagadam po ini mga tugang kasubagong alas 3:01 ninaga. Sabi ni Mading Judith na Las Piñas, condolence po tabi Madi at sa bilog na pamilya na maaram na po sa kinaban sa retired Second Lieutenant Cesar Burlas de las Piñas. Okay? Ang bangkay po, sa mga gusto pong makidumamay, yan po dyan sa Indang Harong sa Purok 2, kalayo kay Santo Domingo, Albay. Hinagad po ang pangadji para sa eternal repose kan kalag mga tugang ni Second Lieutenant Cesar Burlas de las Piñas kan Philippine Army retired. Ayan po tabi garo minilang naman ini si Padi kundi no more pain Padi. Ayan and condolence lang po sa pamilya kay Cesar asin sa iba pa. Okay, yan po mga kababayan natin. And then kasuod mga tugang may mga paabot sa tuyang mga impormasyones good morning palan and belated happy birthday. Pila na rin sa kuya ni Sir Dulce Nagrodillo kasuod ba happy birthday ngaya sa samong din sa College of Education Dr. Lorna Minya. Belated happy birthday tabi ma'am Dr. Lorna Minya kang College of Education din kang College of Education sa mga tugin sa Bicol University. Okay, sige po tabi mga kababayan, yung mga dagdag na itong mga impormasyones pa. And then siyempre sa mga tabay mga tugang abang-abangan ta po ini ng mga iba pang mga kaganapan sa tuya pong nasyon. Kadakol ang mga pangyayari
Pero sabi nga ni basta kita sa ngaya, padago sana. Okay? Ayan. Papa Mar, tama ito na nadangog ko na ang pagtatawan ng prioridad kan DepEd na ma-promote sumaritiro na. Ay, iyo po yan. So, kunyan. So, katugunan da kang ano yan, tugon mga tugang kang central office. Nakauron na ba kasudma si ano yan, Dr. Froilan Tena, ang tagapagtarang mga tugang kan DepEd. And iyan so proseso na pigsunod. Primero, masumitir sa mga maritiro, mapa-promote, sa mga mapa-promote, masumitir ng mga dokumentos, kasabagay sa aplikasyon, duman sa inda mga distrito. Garo 25 distrito yan kan DepEd. Pag nakuha ng kabus kan distrito, so subject for promotion, isusubmit po yan dyan sa division office kang Albay. Dyan inda iyan sa saligsigon, review girare, kung may kulang pa, ipapa-AC. And then kung dai na, i-submit na mga tugang sa regional office and balance sa regional office man kung na-aprobaran o dai. Diba? O, yun po yan. Pero, duman sa pakipag-uron, taan prioridad nga ya, na tatawan nguna ng prioridad sa mga paparitiro na. And pag natapos na nga yan, masunod naman sa mga day pamaritiro. Yan, sa mga nagsurunod na. Ayun po yan sa proseso na tabi. Kaya halat-halat sa langaya. Tawa lang maiiwan, sabi nila. Wala nga maiiwan. And yan po, tama yung mga dula-dula na naman kaya sa nagkapira. Pero yan pala, nagkaigwa na nga ni, bago pa man sa interview, nagkaigwa na pala ng mga pagtiripon, as in pinagamit sa mga principals, and pinaliwanag po itong mga prosedimento. O yan po ang pahayag mga tugang DepEd Division Office. Kaya, relax na nga ya. Kaya po ang dating halabang PC, as in pasensya, sabi po ni Sir Froy, para po dyan. Okay? Ayan. Alright? Diwan po sa mga kababayan kadako lang mga pangyayari pa sa tuya pong palibot. Yan. Papa Mar, ano nang gigibuon dyan sa may lidong baga so pigkakawatan kan baseball, buda softball, kinudal na baga? Ay, yan po kayo, sinubli man sa nabagaan sa tagsadiri. Sinubli man sa na iyan. Kundi, gagamito na kang tagsadiri, taan sabi may proposed feed meals. Yan. Duman bagaan sa hampangan kan simbahan mga tugang ni the Mary's Healing Sanctuary. So dakula, paglaog mo duman pala pasirin. Naon po yan dyan sa kanto, dakula yan so pigkawatan ng baseball bula softball baga kang palarong Bicol bula palarong pambansa palarong Bicol ngunyan ito po grenadier na pinantay na as in figure ready na ang mga materyales mga tugang tapos kinudal po talaga ito ngani na makabilo sa konstruksyon ang gigibong po duman feed mills factory ng feeds ayo po yan. Actually, pigtutukar naman sa sangguni ang bayan kan Santo Domingo para mahiling kung daining magkakanigong polusyon o kung ano na pwedeng maging inconvenience sa mga residentes na naumpo dyan naka-star sa Purok 1. Di ba? Di ba? Yan po tabi. Yan ang kasimbagan ta dyan. Alright. Papa Mar, salamaton po tabi sa update. Duman sa pag-renew kang lisensyang mga expire na. Ayaw, agad July 31 July 31, 2026, saldaw ng Biyernes po yan. Okay? Hanggang dyan na lang kamo pwede po mag-renew. Kaya dahil na magalat pa na mabot sa deadline. Tangani po na natulos. Maka-renew na tulos. Tapos dahil maubos ang kwarta. Tagamahan tabi yan ni Maray. Alright. Diban sa mga kabarangay nato, mga tugang, yung impeachment, pahingalo mo na ngunyan, sa Martes naman. Martes naman tabi. Tanganing uy, urati ang
ang Camarines Norte nakapagibo na mga tugang kang sa indang kaluyon ining pigplano. Uyaon pa ako duman naka-assign, nakabalik girari ako duman. Ngunyan pa sa nakaman. Natugutan na sa Kulasi. So, hydroelectric power plant. Nagpangsyon na. And sabi nakakonektar na sa Conoreco. Abay, maray pasinda. Di ba? Doon sa makadugang na sa pang-ipo sa kuryente. Pero, kunyan yan may percentile man yan. I think 1% kang gross sales sa sarong taon ang tigtatao. Di ba? And then, duman sa 1% na ito, bangaon nito kang barangay, yung host barangay, I think 45%. Tapos 35% sa sa munisipyo. And then yung natada kan 100% mga tugang sa kunyan sa probinsya. So yan po tabi ang mga daralaga na. At siwa na sindaning sarong masasarigan na source ng enerhiya duman po sa inda. Ngayon yaman talagang pangaiputa. Tama bosan lamang ang kunyan. Ang mga pagpapara bakal ta duman sa mga mamahalo na barakalan. Nangyari daw. Okay, anyway, duman sa mga tagbang-tabay ta. Yan na po tabi ang kabilugan kasi pong programa ngunyan po na pag-aaga. Digdi po sa Aramon Nyato. Ngunyan pong aldaw ng Biyernes. I hope na kami nakapag lingkod ng tapat at tama sa Saindo po kabawas. Parang ka mga nakaibanan Nyato sa lado technical. Si Kuya John Apulis, and then kasabay taman ng mga OGTs Cansosogon State College, sina Joven Ingalya at saka si Carmel Hervera. Si Jerome Nico Martinez nasa linya. Nauman po dyan sa katuyan pong social media department. Sa kabos po, salamat na maray. Thank you and God bless the Philippines. Sa baga na po masunod ang masunod na programa, ang Bareta alas 12, ang tambalang DJ Morgan and Nicole Ann Gloriani. Masunod na po yan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College